2019 BCO CAB Citizenship Amendment Bill no India Government tei Raija Subha o law no pass khlaijak 11 December o gobang rungsrungnai mothano khobui khanangjak Northeast ni joto lukurok Choba khlaimani yagulobo o bill no pass khlai tabuk CAA Citizenship Amendment Act angui thangka haini bagui bisibrung no 11 December hingke no Black Day ni palayu TSF rungsrungnai motharok abono rugino tangsalo 11 December TSF Central Committee ni phasingtui Agartalani Circuit House bo Black Day no palai jakha CAA no India government dakti Rosawai nahana ongthon hanai no appeal khlayo TSF ni chaka Central Committee ni President Somrat Dev Burma tei January ni 8 hingke no Madobari wo police rok bai silai kokjakmani dofani bagi Choba khlai thani wo abono rugui bo buskangni 2024 ni 8 January wo Black Day hini palainai ni sakabo Black Day hini khorangti sawi palaimani salo phiaba nukjakliya TSF ni GS hamulo jamatia no tai aro kok khurja thai klayo TSF ni freshers rokong khahingke gobangma rungsrungnai rok kothumlayo nukjago pal khlai hol chagya kothumlaimani nukjago phiaba tinini omahai nangkungmani Choba nangkungmani salo hingke amsuk borok kothumjakmani nukjakliya TSF ni Black Day palai thaniwo Agartalani Circuit House o Neso Neso long live Choba Cholinai long live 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 Neso long live long live long live Neso long live তিনি 11 ডিসেম্বর ও দিননো পার্লামেন্ট CAB no pass khayi CAA khlaimani sal aboni bagai tini o jagao TSF bai o CAA no oppose khayi North East ni joto state capital o Neso bai ringjak omo hake o CAA ni against o jong omo appeal khlai tongo oro jong sanani nayo o CAA wngkha kaisa ain namjak je phatani borok no phai borok no jaga rani bagui jongoro tebo clearly sijago je o jagao baksa borok no khai narukmano baksa borok no khai narukma yamo hai religious practice ni site of ama ki kisa nahar jago oma haki no jong sanani mutungo jong jodino gobangma jaga North East ni ba India ni bagui CAA hamyangi tongkhangkai jong CAA North East ni bagi ke bahai kahamungnai sengtai bo saimano jodio chinoro ADC area wo CAA khobjagya haini himpano alka jaga bo Tripura Raija ni bisingo gobangma jaga bo o CAA choli tongo a jaga bo jongoro jong saimano jong Tripura sarok already microscopic minority ingjak jong chini hano protect khaina thangka hangkai o ain bai ingya abon bagai je ketal phainai rokno bo amo haike oro borokno citizenship manani bagai phanduo abon bagai jingoro tini TSF ningui jong o ain no oppose khlaio tai India government jong khorangti sawi rohorna ni musungo Tripura ni Tripura sarok ba North East ni indigenous borok no kaham khlai tonnani bagai o CAA no repeal khaitung tai amo haike no hatani borok phainai rokno kaham ka suwoi India no safe khanya ni bagi jeng appeal khayo jeng bo Indian citizens jeng bo chini India no hamjago keba India government borok ni samung humugo nukjago je North East to borok kaham kai samung khlaya abon bagi jeng tini TSF ningi o jagao jotto no jeng khorang bai borok no sahorna ni muchungo norok CAA no repeal khlaidi obono withdraw khlaidi hake chini borok oro tongkasang tongnani mannai tei oro phatani hani borok phainai rokno biskai jongoro Bangladesh bai khaktam phachingo jong kitingjak amo hairoko phatani borok chinoro easy entry ingui tongo tai administration rok jotto political power borok ni yago ingui tongo bai o jaga borok ni jotto documentation khlainani belai khlai amo hake
o CA tong khang kai chini belai no beza langnai abon bagi o CA no dakti kai India government India ni tai bises kai North East ni repeal khlanya ni bagai chung koi mung nargo 19 no dini hai dino CA BA no pass kayo tabuk to CA tangka abon tuinai jeng all notice unginai joto satta station no khaibio tai DSF ngai dini outla second house jeng dini DSF ni joto je adong tongai to joto komri tongai mo tubui singmo do edi kosom tungjaka tam nimole jino CA no jeng abo jin bagai no jin topan bagai anak saya tai abon bagai jeng Kasuna bagai India government do jeng appeal khayo je abon dadike rosed na bagai tai chini pusango kaisa tongo jeng tinto 11 December 2023 jeng फाइनाय 8 January 2041 kaisa chini jeng kaisa sile kokjongmani tongo abonti jeng madobo kaisa jeng rally portal songo jangnai am bagai asung chin puilani tabuk je